Efesate. Efesate a lian 1. Pasian deihna hanga Jesu Khrist sawltakpi Paul in Efesas a om misiangte, Khrist Jesu sunga a muanhuaite tungah, i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist tung pana hehpihna le lemna no tungah om ta hen. Vanlam gama Khrist sunga khalam thuphate khempeuh eite thupha hong pia i Topa Jesu Khrist Pasian le Pa kiphat ta hen. Ahang in ama mitmuh ah siangtho a pau i ban loh nadingin leitung piansak ma-in ama sungah eite hong teel zo hi. Ama nopsakna le deihna tawh kizui-in Jesu Khrist tungtawnin tate a hong san theih nadingin amah in a itpa sungah eite hong piak khong a minthang ama hehpihna pahtawi nadingin itna in hong laitan khawhsa ahi hi. Pasian hehpihna kicing tawh kizui-in ama sisan hangin ama sungah tatkhiatna le mawhmaisakna i ngah a, amah in pilna le theihcianna khempeuh tawh tua hehpihna kicing takin eite hong pia zo hi. Tua ciangin amah in Khrist sungah a ngimsa ama deihna thuthuk a lungkimna hoih tawh kizui-in eite hong theisak hi. A hun a cin ciangin a tangtung dingin vantung le leitunga na khempeuh lutang khat Khrist mahmah nuai-a gawmkhawm ding ama tup ahi hi. Ama deihna banga a ngimna tawh kituakin na khempeuh a semkhiapa in a deihna tawh kizui-in a laitansa bangin ama sungah kote hong kiteelsa hi a, Khrist sunga lametna a nei masa kote ama minthanna pahtawina ka suah theih nading uh ahi hi. Note hong hotkhiatna lungdamna thu, tua thutak thu na zak khit uh ciangin note zong Khrist sungah hong kihuaikhawm hi. Na up khit uh ciangin ciamtehna khat hong kikamciamsa, Kha Siangtho a kiciamtehsa na hi uh hi. Tua pen ama minthanna pahtawi nadingin Pasian neihsate tatkhiatna dongin i luah ding hong kamciamna ahi khamkholhna ahi hi. Hih thu hangin Topa Jesu na upna uh le misiangte khempeuh na itna uh ka zak a kipan ka thungetnate ah note hong phawk gige-in no ading lungdam kohna ka tawlnga nai kei hi. Eite Topa Jesu Khrist Pasian a minthang Pa in amah na theihcian zawk nadingun pilna le kilakna kha note hong piak theih nadingin thu ka ngen den hi. Note hong sapna ahi lametna, misiangte sunga a minthang ama goluah a kicinna le a um mi eite adinga tehpih bei ama vangliatna thupi na theih nadingun na lungsim mitte uh a kivaksak nadingin zong thu ka ngen hi. Misi pan amah a thawhkiksak lai-a, vanlam gamah a taklama a tutsak lai-a, ukna le thuneihna, vangliatna le gam ukna khempeuh tu khang hun bek hi lo, hong tung ding khang hun ah zong a kipia thei za khempeuh tung pekah Khrist a a zatsa thahatna mah ahi hi. Pasian in na khempeuh ama khepek nuai-ah koih a, pawlpi adingin amah na khempeuh tungah lutangin sehkhinin, tua pawlpi pen ama pumpi hi a, na khempeuh lam khempeuh a a cingsakpa kicinna ahi hi.